14 kaq capítulo. Canaán allpata Josué partisqanmanta. Canaán allpapim Israelpa mirayninkuna herenciankuta chaskirqaku. Chaytam paykunaman partirqa sacerdote Eleazar, Nunpa churin Josué, chaynataq Israel ayllukunapa kamachiqninkunapas. Chay allpataqa sorteaspankum paykunaman partirqaku herenciankupaq. Partirqakumá isqunnintin ayllukunaman, chaynataq partin ayllumanpas Moisesman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Rubén hinaspa Gad ayllumanpas chaynataq Manases partin ayllumanpas Moisesqa qurqañam herenciankupaq allpata. Qurqaqa Jordan mayupa waklaw chimpanpim. Leví castakunamanmi ichaqa wakin ayllukunaman hinaqa mana qurqachu herenciankupaq allpata. Joseypa mirayninkunam karqa iskay ayllukuna. Chay ayllukunaqa karqa Manaseswan Efrainmi. Chaymi Leví castakunamanqa mana qurqakuchu herenciankupaq allpata. Paykunamanqa qurqaku yachanankupaq llaqtakunallatam. Qurqakutaqmi vacankupaqpas, ovejankupaqpas, chaynataq cabrankupaqpas echaderokunata. Moisesman Tayta Diospa kamachisqanta hinallam Israelpa mirayninkuna allpata partinakurqaku. Calebpa tocancianmanta. Judapa mirayninkunam rirqaku Josueywan rimaq Gilgal lawpi kachkaptin, chaymi Cenes casta Jefonepa churin Caleb Josueyta nirqa: Qamqa yachankim ñuqamantawan qanmanta Cades Barnea lawpi kachkaptinchik serviqnin Moisesman imam Tayta Diospa nisqanta. Ñuqaqa karqani 40 watayuqmi Tayta Diospa serviqnin Moises Cades Barnea lawmanta Canaán allpa wateqaq kachawaptinqa. Chaymanta kutimuspaymi ñuqaqa imam kaqllata willakurqani. Riqmasiykunam ichaqa wakin runakunata hukmanyarachirqaku. Chaywanpas yupaychasqanchik Tayta Diosman kasukuq sunqu kaspaymi cumplirqani. Chay punchawmi Moises juramentaspan niwarqa: Cheqaptapunipas sarumusqayki allpaqa qampaq chaynataq miraynikikunapa herencianmi kanqa. Yupaychasqanchik Tayta Diosman kasukuq sunqu kasqaykiraykum wiñaypaq herenciayki kanqa, nispa. Kayqaya Tayta Dios kawsachiwachkanraq nisqanpi hina 45 watataraq. Israel casta runakunata chunniqpi purichkaptin Moisesman Tayta Dios kay palabrakunata rimasqanmantapunim kunankama kawsachkaniraq. Kunanqa kachkani 85 wataypiñam. Kallpaypiraqmi kachkani guerraman rinaypaqpas. Moisespa kachawasqan punchawpi hinaraqmi ñuqaqa kachkani imata ruranaypaqpas. Tayta Diospa chay punchawpi rimasqanta hinayá kunan quykuway chay muhukunata. Yachankimiki chay tiempopiqa Anac casta runakuna chay muhukunapi yachasqanta, chaynataq murallasqa hatun llaqtakunapas chaypi kasqanta. Tayta Dios yanapawaptinqa paypa niwasqanpi hinam qarquruspay dueñochakurusaq, nispa. Josueymi Jefonepa churin Calebpaq Diospa bendicionninta mañakurqa, hinaspam quykurqa Hebron allpata herencianpaq. Chayraykum Hebron llaqtaqa karqa Cenes casta Jefonepa churin Calebpa herencian kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Paypañam karqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diosman kasukuq sunqu kasqanrayku. Hebron llaqtapa ñawpaq sutinqa karqa Quiriat Arbam. Arba runaqa karqa Anac casta hatunkaray runam. Chay tiempomanta manaña guerra karqachu chay allpapi. 15 kaq capítulo. Judá castakunapa allpankunamanta. Judá miraykunapa tukancianmi karqa castankuman hina chaynataq sorteasqankuman hina. Paykunapa tukancianqa Edom casta runakunapa allpanwanmi tupanakurqa, hinaspam surlawpipas chayarqa Sin sutiyuq chunniqkama. Chay surlawpa linderonmi qallarirqa Kachi quchapa surlawman qawaq yaku puntarayaqninmanta. Chaymantam surlawman pasarqa Acrabin wichayninta hinaspa Sin chunniqninta. Cades Barnea llaqtapa surlawninta pasaspam chayarqa Hezrón llaqtaman. Chaymantañataqmi Adar llaqtanta rispan muyurqa Carca sutiyuq llaqtaman. Chaymantam pasarqa Asmon lawman, hinaspam lluqsirqa Egipto lawpi wayquman. Chaymanta pasaspañataqmi tukururqa Mediterráneo sutiyuq lamar quchapi. Chaymi Josué nirqa: Chaynam kapusunkichik surlawman linderoykichik, nispa. Intipa qispimunan lawman linderoñataqmi karqa Kachi quchapa enteron patan Jordan mayupa yaykunan sitiokama. Norte lawman linderoñataqmi qallarirqa Kachi quchapa puntarayaqninmanta otaq Jordan mayupa yaykumunanmantapuni. Chaymantam pasarqa Bet-ogla llaqtanta hinaspa Bet-araba llaqta norte lawninta. Chaymantañataqmi rirqa Rubenpa churin sutiyuq Bohan qaqakama. Chaymantañataqmi Acor qichwanta pasarqa Deber llaqtakama. Chaymantañataqmi pasarqa Adumim wichaypa ñawpaqninpi kaq Gilgal lawkama. Chay linderuqariki pasarqa wayqupa surlawnintam hinaspam pasarqa En-semes pukyukama. Chaymantañataqmi chutarikurqa En-rogel pukyukama. Chaymantam pasarqa surlawpi Jebus casta runakunapa kinrayninman riq Ben-hinom wayqunta. Jebus llaqtapa huknin sutinqa Jerusalén llaqtam. Chaymantañataqmi chay linderuqa pasarqa Hinom wayqupa chimpanpi kaq muqupa puntanta intipa siqaykunan lawman. Chay muquqa kachkan norte lawpi kaq Refaim wayqupa tukuyninpim. Chaymantam muyurirqa urqupa puntanmantapuni Neftoa pukyukunapa ñawinkama, hinaspam pasarqa Efron muqupi llaqtakunapa kasqanta Baala llaqtakama. Chay Baala llaqtapa huknin sutintaqmi karqa Quiriat Jearim. Baala llaqtamantañataqmi linderuqa muyurimurqa intipa siqaykunan law Seir muquman, hinaspam rirqa Jearim muqupa waqtanta norte lawpi Quesalón llaqtakama. Chaymantam Bet-semes llaqtanta pasarqa Timna llaqtakama. Chaymantañataqmi norte lawman chutarikurqa Ecrón llaqtapa waqtanta, hinaspa muyurirqa hina chay Sicrón llaqtachaman. Chaymantam rirqa Baala muqunta Jabniel lawman chayanankama, hinaspam Mediterráneo sutiyuq lamar quchapi tukurqa. Intipa siqaykunan law linderuqa Mediterráneo sutiyuq lamar qucham. Chaynamá karqa Judá miraykunapa muyurimuq linderunqa. Paykunaqa partinakurqaku kastankuman hinam. Calebpa dueñochakusqan llaqtakunamanta. Jefonepa churin Calebmanmi Josué qurqa tukancian allpata. Paymanqa qurqa Judá ayllupa allpan ukunpim Josueyman Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Qurqamá Quiriat Arba llaqtata. Chay Quiriat Arba llaqtapa huknin sutinmi karqa Hebrón. Chay Arba runam karqa Anacpa abuelon. Hebrón llaqtamantam Caleb qarqurqa Anac casta runapa miraynin kimsa runakunata. Chay runakunam karqa Sisai sutiyuq runa, Ahiman sutiyuq runa, hinaspa Talmai sutiyuq runa. Chay llaqtamantam Caleb pasarqa Debir llaqtapi yachaqkunapa contranpi. Debir llaqtapa ñawpaq sutinqa karqa Quiriat Sefermi. Calebmi nirqa: Pipas Quiriat Sefer llaqtata atacaspa venceruqtaqa warmi churiy Acsawanmi casarachisaq, nispa. Hinaptinmi Cenazpa churin Otoniel vencerurqa. Cenazqa karqa Calebpa wawqinmi. Calebqa Otonieltamá warmi churin Acsawan casarachirqa. Acsam qusan Otonielman hamuspan umacharqa taytan Calebmanta chakrata mañanankupaq. Asnonmanta Acsa uraykuptinmi taytan Caleb tapurqa: Imataq pasasunki? nispa. Chaymi Acsañataq nirqa: Neguev allpata quykuwachkaspaykiqa ama hina kaspayá pukyukunatapas quykuway, nispa. Chaymi Caleb quykurqa hanay lawpi pukyukunatapas chaynataq uray lawpi pukyukunatapas. Judá ayllupa llaqtankunamanta. Kastankuman hina Judá ayllupa herenciankuqa kaynam karqa. Edom nacionwan tupaq surlaw linderopi llaqtakunaqa kaykunam: Capsiel, Edar, Jagur, Sina, Dimona, Adada, Cedes, Hazor, Itnan, Sif, Telem, Bialot, Hazor, Hadata, Kiriot, Hezron. Kay Hezron llaqtapa huknin sutinmi karqa Hazor, Amam, Sema, Molada, Hazar Hada, Hesmon, Bet-pelet, Hazar Sual, Berseba, Bisotea, Bala, Im, Isim, Eltolad, Kisil, Orma, Siglat, Madmana, Sansana, Lebaot, Silhim, hinaspa En-rimón. Llapallanmi karqa 29 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Waqtakunapi llaqtakunañataqmi karqa Estaol, Sora, Asena, Zanoa, Enganim, Tapua, Enam, Jarmut, Adulam, Soco, Azeca, Saraim, Aditaim, Gedera, hinaspa Gederotaim. Chaykunam karqa 14 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Waqtakunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Senan, Hadasa, Migdal-gad, Delean, Mispa, Joctiel, Laquis, Boscat, Eglon, Cabon, Lahmam, Kitlis, Gederot, Bet-dagon, Nama, hinaspa Maceda. Chaykunam karqa 16 llaqtakuna llaqtachakunapiwan. Waqtakunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Libna, Éter, Asan, Jifta, Asena, Nesib, Keila, Aczib, hinaspa Maresa. Chaykunam karqa 9 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Wakin llaqtakunañataqmi karqa Ecrón llaqta llaqtachankunapiwan hinaspa pagonkunapiwan. Chay Ecrón llaqtamantañataqmi chutarikurqa Mediterráneo sutiyuq lamar qochakama otaq Asdod llaqtapa hichpankama. Chay lawpi llaqtakunapas karqa paykunapam llaqtachankunapiwan. Paykunapataqmi karqa Asdod llaqtapas llaqtachankunapiwan hinaspa pagonkunapiwan, chaynataq Gaza llaqtapas llaqtachankunapiwan hinaspa pagonkunapiwan. Paykunapamá karqa Egipto lawpi wayqokama, chaynataq Mediterráneo sutiyuq lamar qochapa patankama. Judá ayllupataqmi karqa muhukunapi kaq kay llaqtakunapas: Samir, Jatir, Soco, Dana, Queriat-sana, chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Debir, Anab, Estemoa, Anim, Gosen, Holon hinaspa Gilo. Chaykunam karqa 11 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Muhukunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Arab, Doma, Esan, Hanum, Bet-tapúa, Afeca, Humta, Quiriat Arba, chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Hebron. Paykunapataqmi karqa Sior llaqtapas. Chaykunam karqa 9 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Muhukunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Maón, Carmel, Sif, Juta, Jezreel, Jocdiam, Zanoa, Caín, Gaba, hinaspa Timna. Chaykunam karqa 10 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Muhukunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Jaljul, Betsur, Gedor, Maarat, Bet-anot, hinaspa Elticón. Chaykunam karqa 6 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Muhukunapi wakin llaqtakunañataqmi karqa Quiriat Baal, chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Quiriat Jearim. Paykunapataqmi karqa Rabá llaqtapas. Chaykunamá karqa 2 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Chunniq lawpi llaqtakunañataqmi karqa Bet Araba, Medin, Sicaca, Nibsan, Kachi llaqta, hinaspa Engadi. Chaykunam karqa suqta llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Aswanqa Jerusalen llaqtapi yachaq Jebus casta runakunataqa Judapa mirayninkunaqa manam qarquyta atirqakuchu. Judapa mirayninkunawanmi yachachkarqaku kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. 16 kaq capítulo. Joseypa mirayninkunapa allpanmanta. Suertiaspa Joseypa mirayninkunaman allpa qusqankum qallarirqa intipa qespimunan lawpi tarikuq Jordan mayumanta. Chay mayuqa kachkan Jerico pukyukunapa hichpanpim. Chaypi qallarispamá chunniqmanta chutarikurqa Betel muqukunakama. Betel otaq Luz llaqtamantam pasarqa Arque runakunapa linderunpi Atarot llaqtakama. Chaymantam pasarqa intipa siqaykunan lawpi kaq Jafliet runakunapa allpanman. Chaymantañataq uraylawpi kaq Bet-jorón llaqtapa linderunkama. Chaymantañataqmi Gezer llaqtanta pasaspan chayarqa Mediterráneo sutiyuq lamar quchakama. Kay allpakunatam herenciankupaq chaskirqaku Josueypa mirayninkuna otaq Manasespiwan Efraín ayllukuna. Efraín ayllupa allpanmanta. Kastankuman hinataqmi Efraín ayllupaqpas allpanku karqa. Intipa qespimunan lawmanmi karqa Atarot Adar llaqtamanta hanay lawpi kaq Bet-jorón llaqtakama. Chaymantam pasarqa Mediterráneo lamar quchakama. Chaymantañataqmi pasarqa norte lawninta Micmetat llaqtakama hinaspa muyurirqa intipa qespimunan lawninta Tanat Silo llaqtakama. Chaymantam pasarqa intipa qespimunan lawpi kaq Janoa llaqtakama. Janoa llaqtamantam pasarqa Atarot llaqtaman chaynataq Narat llaqtaman. Jericó llaqtapa hichpanta pasaspanñataqmi lluqsirqa Jordan mayuman. Tapua llaqtamantam pasarqa intipa siqaykunan lawman Cana mayukama. Chayninta pasaspam lluqsirqa Mediterráneo sutiyuq lamar quchaman. Chay herencia allpamá karqa Efraín ayllupaq imaynam kastankuman hina. Paykunapataqmi karqa rakisqa llapa llaqtakunapas llaqtachankunapiwan. Chay tukaqnin llaqtakunaqa karqa Manases ayllupa allpan ukupim. Gezer llaqtapi yachaq Canaán runakunataqa manam qarqurqakuchu Efraín ayllu runakunaqa. Aswanqa chay Canaán casta runakunam paykuna ukupi yacharqaku kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Chaywanpas chay Canaán runakunam paykunata debaldella servirqaku. 17 kaq capítulo. Manases ayllupa allpanmanta. Suertiasqankuman hina Manases ayllupaqpas tukancianku allpa karqa. Manasesqa Joseypa piwi churinmi karqa. Manasespa piwi churinmi karqa Maquir. Maquirñataqmi karqa Galaadpa taytan. Maquirmi karqa guerrapi peleaq runa. Paymanmi tuparurqa Jordan mayupa intipa qespimunan lawpi Galaad allpa chaynataq Basán law allpapas. Kastankunaman hina Manasespa wakiqnin mirayninkunapaqpas allpata surtiarqaku. Abieserpa mirayninkunapaq, Helempa mirayninkunapaq, Asrielpa mirayninkunapaq, Siquempa mirayninkunapaq, Heferpa mirayninkunapaq, chaynataq Semidapa mirayninkunapaq. Paykunam karqa Joseypa churin Manasespa mirayninkuna. Heferpa churin Zelofehadpam mana karqachu qari churinkuna, aswanqa warmi churinkunallam. Paykunam karqa Mala, Noa, Hogla, Milca, hinaspa Tirsa. Heferpa taytanmi karqa Galaad. Galaadpa taytanmi karqa Maquir. Maquirpa taytanmi karqa Manases. Chay warmikunam asuykurqaku sacerdote Eleazarman, Nunpa churin Josueyman, chaynataq jefekunamanpas. Paykunatam nirqaku: Tayta Diosmi kamachirqa Moisesta ñuqaykumanpas qari ayllukuman hina herencia allpata quwanankupaq, nispa. Chaymi herenciankupaq allpata Josué paykunaman quykurqa taytankupa qari ayllunkuman hina. Chaynataqa qurqaku Tayta Diospa nisqanpi hinam. Jordan mayupa waklaw chimpanpi kaq Basán allpa chaskisqankumantapas chaynataq Galaad allpa chaskisqankumantapas 10 pedazo masraqmi Manases ayllumanqa tuparurqa. Herencia allpataqa qurqakutaqmi Manasespa warmi mirayninkunamanpas. Qurqakuqa castamasin qarikunaman hinam. Galaad lawpi kaq allpapas karqa Manasespa wakin mirayninkunapaqmi. Chaynaqa Manases ayllupa allpanmi karqa Aserpa mirayninkunapa allpanmanta qallarispa Micmitat llaqtakama. Chay Micmitat llaqtam kachkan Siquem llaqtapa chimpan intipa qespimunan lawpi. Chaymantam linderon chutarikurqa sur lawman, hinaspam chayarqa Tapua pukyu lawpi yachaqkunapa kasqankama. Tapua law allpaqa karqa Manases ayllupam. Aswanqa paykunapa linderonpa ladonpi kaq Tapua llaqtaqa karqa Efrainpa mirayninkunapam. Manases ayllupa linderonmi pasarqa sur lawman Caná mayukama. Efraín castapa chay llaqtankunam karqa Manases castapa llaqtankunawan kuska. Manases castapa linderonqa karqa hina chay Caná mayupa norte lawninmantam. Hinaspam chay linderoqa lluqsirqa Mediterráneo sutiyuq lamar quchakama. Efraín castapa allpanmi karqa Caná mayupa surlawninpi. Manases castapa allpanñataqmi karqa chay mayupa norte lawninpi, hinaspam chayarqa Mediterráneo lamar quchakama. Tupanakurqataqmi Aser castakunapa linderunwanpas norte lawpi chaynataq Isacar castakunapa linderunwanpas intipa qespimunan lawpi. Manases castakunamanqa tuparqataqmi herencia llaqtakunapas. Chay llaqtakunaqa karqa Isacar castakunapa allpanpim. Tuparqataqmi Aser castakunapa allpanpipas. Chay llaqtakunam karqa Bet-seán llaqta, llaqtachankunapiwan, Ibleam llaqta, llaqtachankunapiwan, Dor llaqtapi yachaqkuna, llaqtachankunapiwan, Endor llaqtapi yachaqkuna, llaqtachankunapiwan, Taanat llaqtapi yachaqkuna, llaqtachankunapiwan, Meguido llaqtapi yachaqkuna, llaqtachankunapiwan, chaynataq kimsantin muhukunapas. Aswanqa Manasespa mirayninkunam mana qarquyta atirqakuchu chay llaqtakunapi yachaq Canaán casta runakunata. Chaynapim paykunaqa hinalla yacharqaku chay allpapi. Israelpa mirayninkuna kallpanchakuruspankuñataqmi Canaán casta runakunawan servichikurqaku debaldilla, ichaqa manam qarqurqakuchu. Joseypa mirayninkuna montekuna dueñochakusqankumanta. Joseypa mirayninkunam Josueyta nirqaku: Imanasqataq huk hawaqllapiqa herenciaykupaq allpata quwarqankiku? Ñuqaykuqariki achka-achka runam kaniku. Tayta Diospas bendeciykuwankutaqmi, nispa. Chaymi Josué paykunata nirqa: Achkallaña kasqaykichikrayku Efraín runakunapa muhu-muhu allpankuna kichkillaña kaptinqa, riychikyá montekunaman hinaspayá Ferez casta runakunapa chaynataq Refaim casta runakunapa allpanpi montekunata kuchumuychik, nispa. Chaymi Joseypa mirayninkuna nirqaku: Arí, manamá kamawankuchu kay muhukunallaqa. Qichwapi yachaq llapallan Canaán casta runakunaqa otaq Bet-seán llaqtapi chaynataq llaqtachakunapi yachaqkunaqa, chaynataq Israel qichwapi kaqkunaqa fierromanta carretayuqkunam kanku, nispa. Chaymi Josey casta Efrainpa miraynintawan Manasespa mirayninta Josué nirqa: Qamkunaqa kankichik achkallañam chaynataq kallpasapa runakunam. Chaynaqa manam chullalla herencia allpayuqqa kawaqchikchu. Aswanqa chay muhukunam qamkunapaq kanqa. Monte kaptinpas, sachankunatam kuchunkichik cantonmanta chaynapi dueñochakunaykichikpaq. Qamkunaqa qarqunkichikmi Canaán casta runakunataqa fierromanta carretayuqkuna kaptinkupas, chaynataq kallpasapa kaptinkupas. 18 kaq capítulo. Wakin ayllukunapa allpanmanta. Israelpa llapallan mirayninkunam allpataqa dueñochakururqakuña, chaymi Silo llaqtapi huñunakuspa sayachirqaku Diosman asuykuna karpata. Chaywanpas Israelpa mirayninkunamantam karqaraq 7 ayllukuna herenciankupaq manaraq allpa chaskiqkuna. Chayraykum Israelpa mirayninkunata Josué nirqa: Haykapikamataq qillakunkichik abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diospa qosusqaykichik allpata mana dueñochakunaykichikpaq? Akllamuychik sapa ayllumanta 3 runakunata. Paykunata kachaptiymi puriramunqaku enteron allpata, hinaspam willawanankupaq qillqamunqaku haypasqanman hina partinakunapaq. Allpataqa qanchismanmi partinqaku. Judá castapa allpanmi quedanqa sur lawpi. Joseypa castankunapa allpanñataqmi quedanqa norte lawpi. Chay allpatam watiqaqkuna 7 partiman rakinakuspa qillqamunqaku imaynam partisqa kananmanta. Chayta apamuwaptinkum chayman hina sorteasqaykichik yupaychasqanchik Tayta Diospa qayllanpi. Leví castapaqa manam imaniraqllapas herenciankupaq allpaqa kanqachu qamkunapa hinaqa. Tayta Diospaq sacerdoten kayninkum paykunapa herenciankuqa. Gad castapas, Rubén castapas, chaynataq Manases parten ayllupas ñam herencianku allpataqa chaskirunkuña. Paykunaqa chaskirunku intipa qispimunan law Jordán mayupa waklaw chimpanpim. Chay allpatam paykunaman qurqa Tayta Diospa serviqnin Moisés, nispa. Chaymi rinankupaq chay runakunata Josué nirqa: Rispaykichikyá qawamuspa qillqamuychik imaynam chay allpaqa kasqanmanta. Kutiramuptikichikñataqmi Tayta Diospa qayllanpi kay Silo llaqtapi qamkunapaq sorteasaq, nispa. Rispankumá chay runakuna purimurqaku chay allpata. Llaqtakunapa imaynam kasqanta qillqamuspankum qanchisman partirurqaku chay allpata. Chaymantam Josueyman kutimurqaku Silo llaqta campamentopi kachkaptin. Silo llaqtapimá Tayta Diospa qayllanpi Josué sorteaspan Israelpa mirayninkunaman allpata partirqa, chaynapi herencianku allpa kananpaq. Benjamín ayllupa allpanmanta. Castankuman hina sorteaspa qusqanku Benjamín ayllupa allpankum karqa Judá ayllupa chaynataq José ayllupa allpanku ukupi. Norte lawpi linderukunaqa qallarirqa Jordán mayumantam, hinaspam pasarqa Jericó llaqta lawninta. Chaymantam pasarqa urqukunaman intipa siqaykunan lawninta, hinaspam Bet-aven chunniqpi tukurqa. Chaymantañataqmi pasarqa Luz llaqtapa surlawninta. Chay Luz llaqtapa huknin sutinmi karqa Betel. Atarot Adar muqumamam uraykamurqa chay linderoqa. Chay muquqa kachkan uray Betel Oron llaqtapa uray lawninpim. Hinaspam surlawman muyurimurqa intipa siqaykunan lawninta. Chayna muyumurqa surlawpi Bet-jorón llaqtapa chimpa muqunta. Chaymantam lluqsirqa Kiriat Baal llaqtaman. Chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Kiriat Jearim. Chay llaqtaqa karqa Juda ayllupa tukancianmi. Chay llaqtam karqa intipa siqaykunan lawpi kaq lindero. Surlawpi linderuñataqmi qallarirqa Kiriat Jearim llaqtapa cantonmanta, hinaspam pasarqa intipa siqaykunan lawninta, Neftoa llaqtapa hichpanpi pukyukunapa ñawinkama. Chaymantam pasarqa Hinonpa churin sutiyuq wayqupa chimpa waqtankama otaq Refaim wayqupa norte lawnin waqtakama. Chaymantam pasarqa Jebus casta runakunapa llaqtanpa waqtanta Hinonpa wayqun Rugel pukyukama. Chaymantam norte lawman muyurispa lluqsirqa En-semes llaqtaman. Chaymantañataqmi pasarqa Adumim wichaypa chimpan Gelilot lawkama. Pasarqaqa Rubenpa churin sutiyuq Bohan qaqakamam. Chaymantam pasarqa Jordan mayupa qichwanpa chimpanta norte lawman, hinaspam rirqa chay mayupa qichwanman. Chaymantam chay linderuqa pasarqa Bet Ogla llaqtapa norte lawninta, chayninta rispanmi chayarqa Kachi quchapa norte law puntarayaqninkama utaq chay quchaman Jordan mayupa yaykunankama. Chaynamá karqa surlawman Benjamin ayllupa linderunqa. Jordan mayum karqa intipa qespimunan lawpi linderunku. Chaynamá karqa Benjamin ayllupa herenciankuqa otaq allpankupa muyurimuqnin linderukunaqa. Chaytaqa kastankuman hinam partirqaku. Benjamin aylluman kastankuman hina qusqanku llaqtakunam karqa kaykuna: Jericó, Bet Hogla, Emi-Casis, Bet Araba, Samaraim, Betel, Abim, Para, Ofra, Kefar Hamoni, Ofni, hinaspa Geba. Chaykunam karqa 12 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Wakin llaqtakunañataqmi karqa Gabaón, Rama, Beerot, Mizpa, Cafira, Mosá, Requem, Irpiel, Tarala, Sela, Elef, Jebus. Chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Jerusalén, Gaba hinaspa Kiriat Jearim. Chaykunam karqa 14 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Chaynamá karqa Benjamin ayllupa herencia allpankuqa otaq kastankuman hina partisqanku allpakunaqa. 19 kaq capítulo. Simeón ayllupa allpanmanta. Iskay kaq suerteñataqmi tuparurqa Simeón aylluman chaynapi kastanman hina partinakunankupaq. Chay chaskisqanku allpaqa karqa Judá ayllupa herencia allpanku ukupim. Chay chaskisqanku allpapi llaqtakunam karqa kaykuna: Berseba, Seba, Molada, Hazar Sual, Bala, Esim, Eltolad, Betul, Orma, Siglat, Bet Marcabot, Hazar Susa, Bet Lebaot, hinaspa Sarojen. Chaykunam karqa 13 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Tukancian wakin llaqtakunañataqmi karqa Enrimon, Eter, hinaspa Asan. Chaykunam karqa tawa llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Simeón ayllupa tukanciantaqmi karqa chay llaqtakunapa muyuriqninpi llaqtachakunapas Balat Ber llaqtaman chayanankama. Chay llaqtapa huknin sutinmi karqa Ramat. Chay llaqtaqa karqa Neguev chunniq lawpim. Simeón ayllupa tukancianqa karqa Judá ayllupa herencia allpanku ukupim. Chaynaqa karqa Judá ayllupa allpanku paykunapaq ancha hatun kasqanraykum. Chaynapimá Simeón ayllupa herencia allpankuta partirqaku Judá ayllupa herencia allpanku ukupi. Zabulón ayllupa allpanmanta. Kimsa kaq suerteñataqmi tuparurqa Zabulón aylluman, chaynapi kastankuman hina partinakunankupaq. Chay chaskisqanku allpapa linderunmi karqa Sared llaqtakama. Chay linderuqa pasarqa intipa siqaykunan law Marala llaqtantam Debeset llaqtaman chayanankama. Chaymantam pasarqa Jocneam llaqtapa chimpan wayqukama. Sared llaqtamantañataqmi muyurirqa intipa qispimunan Kislot Tabor linderunkama. Chaymantañataqmi pasarqa Daberat llaqtanta Jafia llaqtakama. Chaymantam pasarqa intipa qispimunan lawpi Gat Hefer llaqtaman, chaynataq Ita Casim llaqtaman. Chayninta lluqsispanñataqmi pasarqa Rimón llaqtaman Nea llaqtanta muyurimuspan. Norte law linderuñataqmi muyumurqa Hanatun llaqtanta Jefte El qechwaman chayanankama. Paykunapa allpanpitaqmi karqa kay llaqtakuna: Catat, Naalat, Simrón, Idala hinaspa Belén. Chay llaqtakunam karqa 12 llaqtakunapa wakinnin llaqta llaqtachankunapiwan. Chaynamá karqa Zabulón ayllupa kastankuman hina herencia allpankuqa. Llaqtankunapas paykunapam karqa llaqtachankunapiwan. Isacar ayllupa allpanmanta. Tawa kaq suerteñataqmi tuparurqa Isacar aylluman, chaynapi kastankuman hina partinakunankupaq. Chay herencia allpankupim karqa kay llaqtakuna: Jezreel, Kesulot, Sunim, Jafaraim, Sehum, Anaharat, Rabit, Quisión, Aves, Remus, Enganim, Enjada hinaspa Bet-pases. Chay herenciankupa linderonmi chayarqa Tabor muqukama, Sahazima llaqtakama, Bet-semes llaqtakama, hinaspam tukurqa Jordan mayupi. Paykunapam karqa 16 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Chaynamá karqa Isacar ayllupa kastankuman hina herencia allpankuqa. Llaqtankunapas paykunapam karqa llaqtachankunapiwan. Aser ayllupa allpanmanta. Pichqa kaq suerteñataqmi tuparurqa Aser aylluman, chaynapi kastankuman hina partinakunankupaq. Chay herencia allpankupim karqa kay llaqtakuna: Helcat, Hali, Beten, Aksaf, Alamelec, Amad hinaspa Misiel. Chaynapim chay linderunqa chayarqa intipa siqaykunan lawpi Carmelo urqukama chaynataq Sihor Libnat lawkama. Intipa qespimunan lawninta liq linderuñataqmi muyumurqa Bet-dagon llaqtaman. Zabulón ayllupa allpanta pasaspanmi chayarqa norte lawpi Jefte El qechwakama. Chaymantam pasarqa Bet-emek llaqtanta, Neel llaqtanta, hinaspam lluqsirqa Cabul llaqtapa norte lawninta. Chay herencia allpankupim karqa kay llaqtakuna: Abdon, Rehob, Hamon, hinaspa Cana. Chay linderunqa chayarqa Sidón hatun llaqtakamam. Chaymantañataqmi muyumurqa Rama llaqtanta murallasqa Tiro llaqtakama. Chaymantañataqmi Josa llaqtaman muyumuspa lluqsirqa Mediterráneo lamar quchakama. Paykunapataqmi karqa kay wakin llaqtakunapas: Mahaleb, Aczib, Uma, Afec hinaspa Rehob. Chay llaqtakunawanmi karqa 22 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Chaynamá karqa Aser ayllupa kastankuman hina herencia allpankuqa. Llaqtankunapas paykunapam karqa llaqtachankunapiwan. Neftali ayllupa allpanmanta. Suqta kaq suerteñataqmi tuparurqa Neftali aylluman, chaynapi kastankuman hina partinakunankupaq. Allpankupa linderunmi qallarirqa Helef llaqtamanta chaynataq Alon Saanim llaqtamanta, hinaspam pasarqa Adami Naseb llaqtanta, chaynataq Jafniel llaqtanta, Lacum llaqtakama, hinaspam lluqsirqa Jordan mayuman. Chaymanta muyurqa intipa siqaykunan lawman. Asno Tabor lawninta pasaspam chayarqa Hucoc llaqtaman. Chaynapimá sur lawpi Neftali ayllupa linderunqa karqa Zabulón ayllupa linderunwan tupanakuq. Intipa siqaykunan lawman linderuñataqmi karqa Aser ayllupa linderunwan tupanakuq. Intipa qespimunan lawman linderuñataqmi chayarqa Judá lawpi Jordan mayukama. Paykunaman tuparuq murallasqa llaqtakunañataqmi karqa Sidim, Ser, Hamat, Racat, Cineret, Adama, Rama, Hazor, Cedes, Edrei, En-Hazor, Eron, Migdal El, Jorim, Bet-Anat, hinaspa Bet-Semes. Chaykunam karqa 19 llaqtakuna llaqtachankunapiwan. Chaynamá karqa Neftali ayllupa kastankuman hina herencia allpankuqa. Llaqtakunapas paykunapam karqa llaqtachankunapiwan. Dan ayllupa allpanmanta. Qanchis kaq suerteñataqmi tuparurqa Dan aylluman, chaynapi kastankuman hina partinakunankupaq. Paykunapa herencia allpankupim karqa kay llaqtakuna: Sora, Estaol, Ersemes, Salabim, Ajalon, Jetla, Elon, Timnat, Ecron, Elteque, Gebeton, Balat, Jehud, Beneberec, Gatremon, Mejarcon, hinaspa Racon. Paykunapataqmi karqa Jope llaqtapa hichpanpi kaq allpakunapas. Aswanqa Dan aylluman chay tukancianku allpa mana haypaptinmi rirqaku Lisim llaqtata atakamunankupaq. Venceruspankum runakunata espadawan wañurachirqaku, hinaspam dueñochakurqaku. Chay llaqtapi yachaspankutaqmi chay Lisim llaqtata suticharqaku abuelonku Danpa sutinwan. Chaynamá karqa Dan ayllupa kastankuman hina herencia allpankuqa. Llaqtakunapas paykunapam karqa llaqtachakunapiwan. Josueypa tocancianmanta. Israelpa mirayninkuna linderonkuman hina herenciankupaq allpata partiyta tukuruspankuñataqmi qurqaku Nunpa churin Josueyman. Chay herencia allpataqa qurqaku kikinkupa allpanku ukupim. Tayta Diospa nisqanman hinam Efraín ayllupa yachasqan urqupi Josueyman qurqaku mañakusqan Timnat Sera llaqtata. Chaymi chay llaqtata pay musuqmanta hatarichispan chaypi yacharqa. Chay herenciankupaq allpatamá sacerdote Eleazar, Nunpa churin Josué, chaynataq ayllukunapa jefenkuna suertiaspa partirqaku Israel ayllukunaman. Chaynatamá rurarqaku Tayta Diospa qayllanpi otaq Diosman asuykuna karpapa punkunpi. Chay karpaqa karqa Silo llaqtapim. Chaynatamá herencia allpa partinakuyta tukurqaku.